Ring jaman keterbukaan informasi wiadin digitalisasi, badan publik patut nguningayang majeng krama ngeninin indik sahananing informasi publik. Parindikan punika kabaosang Ketua Komisi Informasi Provinsi Bali, Gede Agus Hastapa. Ketua Komisi Informasi Provinsi Bali Gede Agus Astapa maosang ring warsa 2019, samian badan publik kaaptiang uning saha ngamargiang daging Undang-Undang Nomor 14 warsa 2008 indik keterbukaan informasi publik. Sangkaning punika, samian badan publik madué hak saha kewajiban nguningayang sahananing gatra indik kinerja, pertanggungjawaban kantos kawijakan ipun majeng krama. Pasal 11 Undang-Undang Nomor 14 warsa 2008 maosang, samian kawijakan publik mapaiketan ring kepentingan publik, wiadin pertimbangan patut kauningayang majeng krama, napi malih krama taler muatang gatra inucap. Madasar antuk parindikan punika, nénten wénten wiwilan malih informasi publik kantos nénten kasobiahang majeng krama. Dalam pasal 11 Undang-Undang 14 tahun 2008 dikatakan semua kebijakan publik yang menyangkut kepentingan publik dan pertimbangannya wajib disampaikan kepada masyarakat. Apalagi ada masyarakat yang meminta informasi itu, itu juga wajib disampaikan. Jadi tidak ada alasan lagi untuk ditutup-tutupi kalau orang lain meminta informasi. Tentu kalaupun ada yang ditutupi, itu pertimbangannya sangat banyak dan memerlukan waktu, ada dasar-dasar hukumnya kenapa tidak diberikan. Jadi sekarang adalah era keterbukaan informasi, era digitalisasi, jadi semua badan publik memiliki kewajiban tanggung jawab moral untuk menyampaikan kepada masyarakat terkait dengan informasi publik. Salami warsa 2008, Komisi Informasi Provinsi Bali sampun ngarepin kutus sengketa informasi, santukan badan publik nénten ngicén atur piuning wiadin gatra majeng krama. Ring warsa 2019, sampun wénten kalih sengketa informasi sané ngranjing, minakadi Walhi Bali sareng Pelindo 3 miwah Kesbangpol sareng krama. Suang-suang badan publik kaaptiang nampénin satunggil pangapti saking samian angga mapaiketan ring informasi publik. Anggara Tanah.